السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أسبوع موفقة للجميع، يوم اثنين سعيد وبداية شهر موفق كذلك. Alors donc le vidéo c'est pour les 3AC matière physique. الفيديو اليوم غادي نشوفوا فيه une série d'exercices concernant les cours. Donc فيه les actions mécaniques, les forces, فيه حتى la vitesse moyenne. Voilà. D'accord. Donc تقدروا تقولوا على لا سيري انها شامله لي 3 كور. دونك اذا كنتو دوزتوا الكونترول الاولاني هذا الفيديو طبعا غتحتاجوه لان فيه لي زاكسيون ميكانيك اي لي فورس. اذا كنتو باقي ما عملتوش الفرض الاولاني دونك فيه لا فيتيس موين. داكوغ. دونك قبل ما نبداو الفيديو غنفكركم تخليو لايك الفيديو وابداو التعاليق، كتبوا لي اي حاجه بغيتوها، واهم حاجه بارطاجيو الفيديو مع صحابكم صحاباتكم والجروبات ديال الدراسه، ونبداو على بركه الله. دونك اول حاجه قالك définir donner la définition des termes suivants. دونك بالنسبه اذا كان عندكم استاذ اللي كيطلب منكم في لي كونترول لي ديفينيسيون. فوالا دونك ها هما جوج ديال لي ديفينيسيون كادو كتبوهم عندكم. دونك اكسيون ميكانيك ا ديستانس، اكسيون ميكانيك ا ديستانس دونك هي اون اكسيون هكا تشوفوا. فوالا اون اكسيون ديت mécanique dite à distance s'il n'y a pas de contact entre l'acteur et le receveur. Voilà. D'accord. Donc تنقولوا distance action à distance اذا ملي ما كيكونش واحد كونتاكت، واحد تماس ما بين جسم المؤثر وجسم المؤثر عليه. داكوغ. on passe distance de freinage donc مسافة الفرملة. donc distance de freinage c'est la distance parcourue voilà par le véhicule entre le moment où le conducteur commence à freiner et le moment où le véhicule s'arrête. Voilà, ها هما جوج ديال لي ديفينيسيون. داكوغ. دونك مسافة الفرملة هي المسافة اللي فوق، هي المسافة ما بين الوقيته اللي فران فيها الشوفور والوقيته اللي وقفت بها فيها الطوموبيل. داكوغ. يلا دوزيام اكزرسيس قالك ريبوندي بار فري او فو. Un corps est au repos s'il ne change pas sa position par rapport à un référentiel. وهاد المعلومة صحيحة. Si la vitesse est diminue
de plus en plus avec le temps. Le mouvement sera décéléré, c'est vrai. Donc accéléré هي متسارعة، décéléré هي متباطئة ولا كاينة أولا كيقول retardé. Un corps statique n'est soumis à aucune action mécanique. C'est faux. قلنا un corps statique هو اللي كيتم التشويه ديالو. D'accord? L'interaction électrique exercée par des charges est une action de contact. Donc هذه المعلومة كذلك فهي خاطئة. Donc action à distance, machine de contact. On passe. Troisième exercice. Complétez les phrases par les termes qui conviennent. Pour déterminer le mouvement ou le repos d'un objet, vous devez choisir un autre objet appelé le référentiel. D'accord? D'un point d'un corps mobile et l'ensemble des positions. Donc, trajectoire. Le مسار. Donc, مسار نقطة ديال الجسم متحرك فهو مجموعة ديال التموضعات أو les positions qu'il occupe durant son mouvement. Il y a 3 types de trajectoires. Circulaire, curviligne et rectiligne. Circulaire, curviligne et rectiligne. La distance de réaction dépend de. Donc, مسافة رد الفعل كتغير على حسب شنو. أول حاجة ثاني حاجة الابوستروف دونك l'état de véhicule يعني الحالة ديال السيارة l'état de véhicule. ثاني حاجة la vitesse السرعة. Les deux types des actions mécaniques sont donc on dit action mécanique de contact ou action mécanique à distance. De contact et à distance. D'accord? Cochez la bonne réponse. Donc, l'action de la Terre sur un corps au repos est une action de la Terre sur un corps au repos. يعني عندي جسم في حالة سكون والتأثير ديال الأرض على هذاك الجسم. واش هي à distance localisée, à distance répartie ou bien de contact réparti. Donc, à distance répartie. D'accord? La relation entre la vitesse, la distance et le temps, donc V égale à D sur T, donc la vitesse moyenne égale à la distance sur le temps. L'unité usuelle de la vitesse moyenne, donc on dit l'unité usuelle est le kilomètre par heure, d'accord? Ou l'unité internationale est mètre par seconde. Donc هذه راها l'unité internationale وهذه l'unité usuelle يعني الوحده المتعارف بها او اللي كنستعملوها بزاف هي الكيلومتر باغ اور بينما الوحده العالميه فهي المتر باغ سكوند. On passe. Donc, 5e question. Complétez le tableau suivant. Donc, on dit action mécanique, تأثير ميكانيكي. عندي l'acteur المؤثر receveur المؤثر عليه type d'action نوع ديال التأثير و l'effet d'action يعني l'effet مفعول التأثير كيقولوه واخا. Donc l'action d'un aimant sur un clou تأثير ديال المغناطيس على
الكلو هو المسمار. دونك المؤثر هو ليمون والمؤثر عليه هو كلو. تيب داكسيون، دونك تيب داكسيون يا اما ا ديستانس ولا دو كونتاكت. دونك ا ديستانس باش عرفناها لان المغناطيس كيأثر على المسمار بلا ما يقيسو. افي داكسيون يعني يا اما ديناميك او لا ستاتيك. ديناميك تحريكي، مفعول تحريكي، وستاتيك مفعول يعني كي هذا كيشوهو او دونك ديناميك. Voilà. Après, l'action exercée par la tête du joueur sur le ballon. Donc الراس ديال اللاعب على الكرة. Donc المؤثر la tête du joueur المؤثر عليه هو لو بالون. دونك طبعا دو كونتاكت يعني اللاعب ما كيأثر على الكرة حتى كيقيسها. دو كونتاكت وليفي واش هو ديناميك او لا ستاتيك. طبعا مفعول تحريكي لانه كيحركها. ديناميك. l'action du vent sur les voiles. تأثير ديال الرياح على الأشرعة. الشراع ديال الباطو، الشراع ديالو. دونك لاكتور سي لو فون الريح، المؤثر عليه هما الأشرعة لي فوال. تيب داكسيون دو كونتاكت او لا ريبارتي. طبعا الريح حتى كيقيس لي فوال عاد كيحركهم. دونك دو كونتاكت. فوالا. وليفي ديناميك طبعا شنو غيكون؟ واش تحريكي او لا سكوني. دونك طبعا الريح كيحرك ليا الاشرعه لي فوال. دونك ديناميك. Les doigts pressent le morceau de pâte. دونك شدوا العجينه يديا كيتكاو على ديك العجينه. دونك المؤثر هما لي دوا اصابع. المؤثر عليه morceau de pâte. تيب داكسيون يعني حتى كنقيس حتى صبعاني حتى كيقيسوا لا بات عاد كتاثر عليها. دونك دو كونتاكت. وليفي واش هو تحريكي او لا داك ديناميك او لا ستاتيك. ستاتيك يعني كيشوهها كيبدل ليها لا فورم ديالها. دونك غادي يكون ستاتيك. d'accord. On passe le deuxième exercice. Donc, première partie. Un bus part avec la conduite d'un chauffeur D. Donc, D هو chauffeur. La personne C fait ses adieux, يعني كيعمل باي باي, au passager assis A. Donc, A, C. Pendant que la personne B se déplace. يتنقل. Donc, se déplace. Et distribuer les tickets du bus pour les passagers du bus. Ok. نعتبروا الريفرنسيال هما هادو. Donc, la personne B بالنسبة le passager A c'est en mouvement. La personne C par rapport à A. Donc, حتى هو en mouvement. Le passager A par rapport à A. Donc, le chauffeur par rapport à A. Donc, en repos. Ou bien au repos.
le bus par rapport à A, donc au repos. La personne B par rapport à C. Donc B par rapport à C, donc en mouvement. La personne C par rapport à C. Le passager, donc A, par rapport à C, c'est en mouvement لأن المسافة بيناتهم كتغير حيث البيس راه ماشي. Donc D par rapport à C طبعا حتى هو en mouvement. Le bus par rapport à C كذلك en mouvement. J'espère يكون مفهوم على الطابلو. Et on passe. Donc, le bus part de la ville d'Agadir à 7h15 en direction de la ville de Tiznit qui est à 93 km de celle-ci. Était arrivé à 8h45. Sachant que la vitesse maximale autorisée sur cette route est 80 km par heure. Donc, calculez la vitesse moyenne du bus en km par heure et en mètres par seconde. Donc, on sait que, ou bien selon la relation Vm égale à D sur T, نقلبوا حنايا على D ونحددوا T. Donc D عندنا D هي 93 km و لو طون. دونك اذا كان تحرك مع اذا كان تحرك مع 7:15 ووصل مع 8:45 شنو غنعمل؟ غنعمل بيناتهم لا سوستراكسيون. زعما الزمن ديال الوصول ناقص ديال الزمن ديال الانطلاق. دونك 30 دقيقة، دونك ساعة ونص. دونك من 7:15 ل 8:15 حتى 9 قل ثلث قل ربع، دونك ساعة ونص. خصنا نحولوها لاياش؟ طبعا لأور، لأن لا ديستونس بالكيلومتر والكيلومتر كيمشي معاه لأور. دونك 30 مينوت راه هي 0.5 اور، دونك 1.5 اور في التوتال. صافي نجي ونعمل دونك VM égale 83 km sur 1h30. Donc نعمل application numérique 62 km par heure. Donc kilomètre par heure إلا بغيت نحولها لمتر par seconde نقسم على 3.6. Donc divisé par 3.6 غتعطيني 17.22 mètres par seconde. صافي انا خدمت عليها نقيطه. داكوغ. قالك سو شوفور va-t-il commettre une infraction. قلنا infraction شنو كتعني؟ هي مخالفه. اوكي باش كنعرف كنمشي كنشوف لا فيتيس اللي ماشي فيها هو نو ماشي هادي وانما بالكيلومتر بار اور 62 و لا فيتيس ماكسيمال يعني اللي ما يمكنش تفوتها هي شحال هي 80. دونك لا شوفوه ما عامل حتى شي مخالفه لانه هو ماشي ب 62 والسرعه المسموح بها هي 80. مي كيقول لك جوستيفي يعني كتعملوا لا كومباريزون اونتر هذه وهذيك. دونك نو لو شوفور او لا سو شوفور
va pas, alors ne va pas commettre une infraction car le VM égale à 62 km par heure est inférieur à 80 km par heure. D'accord? J'espère que tu comprends et on passe. Le bus arrivait à la gare de Tiznit. Le chauffeur a pris une pause pendant 15 minutes, puis a décidé de se rendre à Tafraout en maintenant la même vitesse moyenne. Donc vitesse moyenne شحال كنمشي فيها MVM شنو قلنا شحال 62 km par heure, sachant que la distance entre Tiznit et Tafraout est de 152. Déterminer le moment où le chauffeur arrivera à Tafraout. Ok, donc le moment c'est le temps. Donc VM égale à D sur T. Et la brina T, il y a D sur VM. Yak. Donc D عندنا D هي 152 km. Ok. Ou T لا VM شحال هي VM هي نفسها 2 km par heure. Donc نجي ونعمل T égale à 152 km sur 62 km par heure. kilomètre مشات مع الكيلومتر دونك غادي تعطيني 2,45 heures. نقدر نحولها دونك كتعطيني 2 heures و 45 دقيقة 0.45 ساعة هي 72 ثانية. دونك ولكن باقي ما ساليناش. اوكي دونك هو انطلق معاياش مع 8 و 45 دقيقة. دونك 8 و 45 دقيقة زيد عليها البوز ديال 15 دقيقة، زيد عليها دوز استغرق عاوتاني 2 و 27 دقيقة. دونك غادي يوصل مع 11 و 27 دقيقة. ردوا البال راه الا حبستو هنا راه ماشي صحيحه، لانه هو ماشي قالك، هو قالك لو مومون يعني شحال غتكون الساعه ملي غيوصل، ماشي شحال استغرق ديال لا ديوري ديال لو طون. فهمتوا؟ يلا اون باس دوزيام بارتي. Ahmed a un jouet composé d'un chariot à cordes traversant une poulie et attaché à une boîte avec des masses marquées pour déplacer le chariot, comme le montre la figure suivante. Donc هاو ديك الشاريو ديك العربة بولي à cordes وعامل هنايا une boîte اللي فيها لي ماس. مزيان. Déterminer le type de mouvement du chariot. Donc type du mouvement يعني يا إما translation ou la rotation. Donc chariot شنو غيعمل لي translation rectiligne poly à corde. Donc dès que poly à corde عامله لي rotation ou la boîte عامله لي translation curviligne لانها ماشي مستقيميه. translation curviligne.
déterminer la nature du mouvement du chariot. حدد ليا طبيعة ديال الشاريو. دونك شنو غادي تكون mouvement accéléré lorsqu'il se déplace. Voilà. Donc mouvement طبعا chariot rectiligne accéléré. Faire le bilan des actions mécaniques appliquées sur le chariot. Voilà. Donc, je vais les actions mécaniques. Le bilan. Donc, je connais les actions mécaniques à distance ou de contact. Ok. Donc, أول حاجة غنبدا بها système étudié. هي المجموعة المدروسة. ردوا البال تنعملوا هذه اللامة بحال هكذا وتنكتبوا شكون هو المجموعة المدروسة. هو لو شاريو، هو اللي غندرسوا ليه التأثيرات الميكانيكية عليه. دونك هذه أول حاجة. ثاني حاجة أكسيون دو كونتاكت، يعني شكون اللي كيأثر على لو شاريو بتماس. طبعا شنو كاين لو فيل، هذاك الخيط اللي مربوط فيه الشاريو. دونك اكسيون دو كونتاكت localisé exercé par le fil sur le chariot. ياك. ثاني حاجة action du plan horizontal sur le chariot. donc هذا لو بلون هذا حتى هو كيأثر على الشاريو فيمنعه من السقوط. action de contact ماشي localisé وإنما réparti exercé par le plan horizontal sur le chariot. On passe l'action répartie à distance, pardon, à distance. Donc je compte la terre ou bien جدي بيد الأرض أو اللي كنقولوا وزن الجسم. D'accord. Oui. Action de la terre sur le chariot. لأن الجاذبية ديال الأرض كتحاول تهبطو لتحت. كنسميوه كذلك لو بوا دو كور، يعني وزن الجسم كيأثر. On passe. Donc troisième exercice. Dans le centre-ville, un conducteur roulait à une vitesse V1 égale à 50 km/h. Alors qu'il était fatigué, soudainement, une personne lui est apparue traversant le passage piéton qui se trouve à une distance donnée. À une distance D égale à 55 mètres de la voiture. Le conducteur a appuyé sur les freins. La voiture s'arrête après. Donc les données. Le temps de réaction du conducteur était R égale à 2 secondes. Donc عافاكم عقلوا عندي la vitesse عندي هذه. Donc هذه la distance ما بين la voiture ou le personne. عندي le temps de réaction 2 secondes. La vitesse هي هذه المهم 52. Distance de freinage mouillé ou distance de freinage non mouillé. Donc عقلوا جوج 3 4 صافي. المهم 4 ديال الأسئلة عندنا ونسالو. Calculer la distance de réaction. Donc DR
Donc on a DR هي V fois TR ياك. دونك V شحال كتساوي لي؟ عندي 50 كيلومتر بار اور. نحولها دابا شوف ملي كنهضروا على دي ار ودي ا ودي اف هادو نحاولوا نخدموهم بالمتر بار سكوند. دونك خاصني نحولها، غادي نقسمها على 3.6 غتعطيني 13.98 متر بار سكوند. و تي ار راه عندي هي 2 سكوند. دونك صافي غنخدمها. دونك دي ار ايغال 88 mètres par seconde fois 2 secondes. شحال غتعطيني؟ غتمشي السكوند مع السكوند غتبقى لي 27.77 متر. احنا حسبنا دي ار. اوكي. قالك le conducteur va-t-il éviter l'accident sur une route non mouillée? route non mouillée واش غادي éviter؟ دونك route non mouillée مي كنرجعوا كنلقاو ان دي كتساوي 55 متر. اوكي كتساوي 55 متر وحنايا عندنا 27.7. donc oui il va éviter l'accident. donc le conducteur va éviter l'accident sur une route mouillée car distance de réaction 27 égale à 20 mètres est inférieur à 52 je pense 55 mètres. D. D'accord. Si la route est mouillée, le conducteur évitera-t-il l'accident? Justifiez votre réponse. ليش كنرجع اوكي. دونك واخا دونك اشنو نحسب دي ا، نحسب لا ديستانس داري. دونك ديستانس داري هي دي ار بلس دي اف ياك. دي ار عندي هي 27.77 متر ياك، و دي اف هي 52 متر. دي اف فوالا. دونك غادي نجمعهم دي ا. دابا انا محداياش لي دوني داكشي علاش. فوالا غتعطيني 79.77 متر. دونك 79.77. اوكي ملي كنرجع للدي شحال عندي 55. دونك ما غاديش ايفيتي لاكسيدون. دونك عندي دي ا 79.77 متر اي سوبيريور ا شحال قلنا 52. donc le conducteur n'évitera pas l'accident. اوكي علاش احنا قلنا ديستانس داغي 79 وهي المسافه بيناتهم 52.
Ce chauffeur est-il dans des conditions normales? Donnez-lui des conseils pour le garder en sécurité. طبعا هو ماشي في لي كونديسيون نورمال. علاش؟ لانه اولا حاجه كتبوا انه فاتيغي، داكوغ، انه عيان. دونك فوالا، اول حاجه ne pas conduire dans le cas de la fatigue، يعني ما يسوقش في الحاله ديال العياء، dans le cas de la fatigue. ثاني حاجة prendre une pause chaque 2 heures de conduire. Voilà etc. المهم كاين بزاف ما يتقال. داكوغ فوالا. دونك بعدا كنكونوا سالينا هاد لا سيري. جيسبر من قلبي تكون فاتكم صراحه جامعه لي 3 كور وفيهم تمارين زوينين. لا سيري طبعا غنحطها لكم في الجروب ديال التليجرام، تيليشارجيوها، امبريميوها وخدموها، وابخي شوفوا معايا وركزوا مزيان. داكوغ، يلا بالتوفيق لكم جميعا. نتلاقاو فيديو قبيله ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.